Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa dan penonton setia dari channel Sahabat Sehat. Nah, kembali berjumpa di channel kebanggaan kita bersama. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan tentang salah satu manfaat dari bawang putih, teman. Untuk apa? Sangat bermanfaat sekali ya. Nah, saya akan bahas tuntas ya. Silakan tonton dan simak videonya sampai selesai. Namun sebelum saya lanjut, bagi Anda yang baru bergabung, langsung aja menekan tombol subscribe di bagian bawah video dan tekan tombol lonceng sampai kembali. Support terus channel kami agar bisa terus memberikan info-info tentang tips kesehatan menarik yang akan kami upload setiap harinya, teman. Oke, teman. Nah, tidak usah berlama-lama, saya akan membahas tentang manfaat bawang putih untuk menghilangkan mendengkur atau ngorok. Nah, mendengkur ngorok ini sudah menjangkiti ya sekitar lebih dari 90 juta manusia di seluruh dunia. Angka yang sangat fantastis, mungkin tidak terlalu berefek, tapi apabila dibiarkan akan menjadi komplikasi bagi penyakit-penyakit berbahaya lainnya. Karena ngorok atau mendengkur ini berhubungan langsung dengan sistem pernafasan kita. Selain itu juga sangat mengganggu kondisi kita saat tidur, terutama bagi orang di samping kita. Suara dengkuran semakin keras akan mengganggu kualitas tidur dari orang di samping kita, teman. Namun Anda tak usah khawatir ya. Cobalah untuk mengkonsumsi 1 siung bawang putih setiap hari. Nah, ngorok ini disebabkan karena adanya tumpukan lendir atau relaksasi di area tenggorokan kita, area pernafasan kita yang terhubung dengan paru-paru, sehingga akan membuat nafas sedikit terhambat dan membuat timbulnya suara seperti ngorok tersebut, teman. Coba konsumsi 1 siung dari bawang putih. Kenapa? Karena manfaat dari bawang putih ini sangat luar biasa, terutama bagi Anda yang mengalami masalah dengan mendengkur. Bawang putih akan mampu menghilangkan lendir yang menumpuk di area saluran pernafasan, terutama di area tenggorokan. Dengan hilangnya lendir-lendir tersebut dan membuat efek yang luar biasa melancarkan peredaran darah ya, dari bawang putih ini akan membuat rasa untuk tidur dengan nyenyak lebih nyaman dan membuat ngorok tersebut akan hilang. Cara ini sangat praktis dan efektif sekali, bahkan sudah diakui oleh sebagian besar pakar kesehatan dunia, teman. Silakan gunakan cara ini ya. Sharekan kepada orang lain agar banyak orang tahu. Jika ada kritik dan saran, sampaikan di kolom komentar. Terima kasih teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.